soy yo. Hola, ¿cómo están, chicos? Espero que estén bien. El día de hoy estamos en un nuevo video a las no sé qué horas son. Bueno, lo que les quería mostrar es lo que hice para Reyes, porque hoy es 5 de enero y mañana son Reyes, que es 6 de enero. Así que, bueno, les vamos a mostrar. Bueno, lo primero que tengo es que le puse a los Reyes un turrón, que es uno de estos. No pude forrar este, que acá dice Melchor, Gaspar, y acá me faltó poner Baltasar, pero no pude. Bueno, acá están las zapatillitas de mi sobrino. Acá está la carta. También por acá estamos el pasto, el agua y las zapatillas. Y bueno, este es el video logrado para mostrarles. Y mañana puede ser que haga un unboxing. Nunca hice un unboxing en mi vida de lo que me regalaron. Así que espero que anden bien. Chau.